Muy buenos días con todos y acá presentes, Tayta Alguacil, señor William Puya Ramos. Todos presentes, acá nos encontramos pues en un costumbre de Viga Abantoy, que los embarados pues año y año cultivamos esta costumbre. En nuestro centro poblado Chaynabamba valoramos esta costumbre. Pues en este momento nos encontramos acá en su casa, señor alguacil, que es William Cuya Ramos. Pues mi nombre es Lucio Basilio Casamona, natural del centro poblado Chaynabamba. Como de costumbre, Tayta Alguacil y su esposa Mama Alguacila, y también ahí está Ñawin y siguiente Ñawin, así sucesivamente formamos en este costumbre lo que es Viga Abantoy, responsables primordiales, primero, segundo, tercero. Ese es el costumbre acá en nuestro centro poblado Chaynabamba, distrito Congalla, provincia Angaray, región Angaray. Takichaykama, takichaykama. Kay, kay, a ver, imachataq takichaykama, napirika. Kay nos va a deleitar canciones. Takichaykapawasunchik. Tinkanchik desde Chaynabamba. Ay, ay, cosa, cosa. Gracias, Bueno, gracias. Papakuna, hermanos, hermanas, y señor alguacil, señora alguacila, y los demás compañeros peones. Tengan pie buenos días cada uno de ustedes. Kunan kay madrugawpi kay costumbre Viga Abantuyninchik kay centro poblado Chaynabambapi. Ñuqa hamuchkani kanan kay centro poblado Yunyacasamanta, mi nombre es Víctor Mallqo Archi. Así, tinya sutiñataqmi Chico Peligro. A ver, tío, tinyachaykama nanchikunapaq, alo ñawinkunapaq. Delanteroy mosito, delanteroy jovenkuna. Término chapi kusunchu, Santo Cabildo yaychina permiso chaki charikunapa. Santo Cabildo yaychina bamba. Manam mudun laduchayuqllallachakiwan sipicharikukunki, sipicharikukunki. Gracias, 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 kusa, kusa. Riki costumbrenchikpas kanchik. Chayna takiptinmi riki sunqunchikpas tumpata kutirimun allin valorchakunanchikpaq. Chaynam chay kuya sunquyuq. Chaynam chay atas. Lliw familianchik lliwmi riki chaynam riki. Ya, akuchaykusun hinaspa ya na nin riki aw. Ya pasasunchikña Yunya Pampaman, chaymanta apamusunchik riki. Ari chayna. Imata sueñukuranki kunan? Chaki manam sueñuytapas yuyanichu llumpayta tomarusqani velakuspay. Chaynam chay costumbre. Ay, ya, ya, velakuy kunan tuta kara. Chayna. Ay, ya, ya ves. Gracias, gracias. Ay, ay. Pasanchikña, oh. Bye. Sí, ya. Ya. Exactamente. Mayman risun, plazamanraq risun, manañachu. Plazaman risun. Mana, muy De frente, ñawinmanña. Sí, ya. Ah, ya, ya, ya. Ya, ya ves. Atas presente. Ya casa. Ay, ay, kirma qipikusqaña. Claro, kirmachanta chayna riki bien preparado ya. Claro. Estamos en el camino hacia Cuyo. Así es. Tayta ñawin, pero kirmanchik may. Ñuqaykumanqa riki Wak ñawinpim paykuna humanqaku rantimusaqku. Ah, ya, Chaynam chay wakpi. costumbre, ah. Especial. Especial. Ah, wakin kirmayuq riptin qawarispa nini. May ñawinpa kirmanqa nispa nichkarqani. Ah, chaynam chay costumbre. Wak Ay, ay, wakpi qanman Kay Aquqasata richkanchik. Ay, ay, ya, ya ves. La partida. Sí. Ya, ya. Sumaq karqa. Sí, más Pay. Iskay kullanqa chayta pay de repente. Amigo Julián, kunan maypi tarikunchik? Allá, justamente, ñam kay punto de traslado chayaramunchikña, donde que dice traslado Yunyapampa Ancha, ya. Barrio Ancha. Barrio Ancha, kaymanta riki chayna Bambaman, bueno, vigata riki siqachisunchik. Todo lo que es la subida hasta de ahí hasta Chaynabamba. Con todos nosotros que estamos presentes, ¿no? Paymanta riki sachata rantisunchik, Paymi dueño riki, Ah, sachayuq. ya. Chaymi Kunan yaykupaku, ñawinkuna cumpliykuchkan huk deberwan kay Ah, ya, ya, ya. presente. Ya. Sí, muchas A gracias. ver, ¿cómo se llama? Amigo Roder, a ver. Algunas palabras, ¿sí? Ahorita que estamos acá. Bien, por tu medio saludar a nuestra gente y estamos acá cumpliendo nuestro deber como ñawin. Kaypi kachkan riki sachayuq dueño, paymanmi entregachkani pay cumplimientota y pay atendewanqaku y quwanqaku kirmata kimsa kirmakama. Ñawinkunapaq. Ñawinkunapaq. Ah, ya, ya. Chaymi chay costumbrenchik, chayta cumpliykuchkanikuña. Chaymanta risunchik ya sachaman qawachimasun, cortaqmi riki. Ah, ya, ya, ya. Chaymi. Imam sutiyki, tío? A ver, sachata qunaykipaq rimariykamuy. Es que mi nombre es Hermenegildo Lima, como dueño del na, Plantayuq. Ajá. Ya. Kunan kunan sachata qunki riki allin rakukunata rakukunachu kachkan. Regular está. Allinta puquchimuranki. Ah. Ah, ya, ya. No Atinqaku jovenkuna kachkan, mana warmi mallaqkuna kachkan. Loygutiki, loygutiki. Ajá, liwqich atinqaku. Antes mana. Ah, mana atinqaku, manapas. Ya, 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 ya. A ver, amigo. Bien, a través de Atlas Estudio, ya en estas horas del día ya nos encontramos en el barrio Ancha, comunidad Yungayapampa. De esta manera, pues, ya nos vamos coordinando. En pocos instantes ya estaremos iniciando el traslado hacia el centro poblado de Chaynabamba. Sí, pues, hermano, la compañía de todos los jóvenes, ya hemos llegado acá al punto y ya, pues, ¿no? Como digo, ya vamos a empezar con el traslado, ¿no? Ya, gracias, gracias. Bien, Atlas Estudios, ya estamos realizando el costumbre. Ya, yo creo que ya hemos iniciado el traslado de lugar Yungaypampa Ancha hacia Chaynabamba. Ñawinkuna riki ña qallaykuchkan ña Quirimanku watakuyta, ya están alistándose. Creo que de acá de unos minutos salimos de este lugar hacia Chaynabamba. Igual yo creo que acá también los hermanos ya están alistándose para poder, igual juntamente los dos, juntos para poder ir. ¿Qué más pudiera decir? Creo que estamos todos ocupando el puesto. Yo creo que nadie está sin cargar. Muchísimas gracias. Ay, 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 ponte para allá. Ajá, así. Ayúdame, chaupita. Sapallan carajo. Chipaskan. Taytan Salvación. Señor William Cuya Ramos jalando ahí solo. Algo acercasqan kunan riki chay hawaku allin qarichus nispanqa riki chutanqa lasunchikta riki wichayta. ¿Ves? Vamos. Chay, chay. A ver, a ver. Brother. Kullusunqu kay papikuna. Ahí está, carajo, kullusunqu chay. Hanay, hanay, hanay. Imaninraq cuerpo. Kunanchik hawkapas cuerpo kachkan riki, tanto kullu kullu nisqayki. Acá jepa, jepa segundo ñawinninchik, a ver. Imaninmi cuerpo. Ay, ay. Qhari qhari riki. Mayka subida mancharankichu. Kaymi reto, ¿sí o no? Kayna subidakuna riki. Ay, ay. Alwasinninchikmi sapan qhari chutamuchkan riki, carajo. Wakna kinrachkan chutamun. Primer viga, primer kulluwantuy del señor William Cuya Ramos, alguacil del centro poblado de Chaynabamba. Va segundo kullu también ya se viene, pero qarikuna Sufrichkan kaypi patinachkanku wichaychata subidachan kachkan riki. Ya hamuqkankuna lazo chutaq ayudaqkuna ve. Kaymi kay Kullu, Kulluwantuy. Llaqtanchik estilo Cungalla, Chaynabamba. Siempre cultivando nuestra costumbre ancestral. Ahí está, carajo. Salud, familia Razabal. Ay, ay, familia Razabal, de Chaynabamba, ¿no? Chaynabamba. Chaynabamba, ya es. Kay, kay, ya, vestimentanchik, bayta pantaloyuq, chumpiyuq. ¿Ves? A ver, chat, cara. Lazo. Lazo ya. Lazota yanapaykamuychik. Dos, tres. Dos, tres. Vamos. Dos, tres, vamos. Dos, tres, ya. Ya, dos, tres, vamos. Dos, tres. Allí kunan la cuarta kirma que se ponga. ¡Vamos! ¡Dos! ¡Tres! ¡Vamos! ¡Ya! ¡Dos! ¡Tres! ¡Vamos! Sí, tres. Ah, pues no, no era para que salga ya, pero. Espera, ya, ya, Dale, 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 dale. Ya, ¿Por qué salen? Oye. ¿Por qué salen ustedes? Ayúdale, dale, dale, dale. Kaymi kay kullunchik ve, alto moqoman qispinapaq. Papi hatun patak chukachkan riki. Sayay, sayaychik. Sayanki uqari. Era hina subidachapi ve. Ñawinkuna riki sufrichaykuchkan kara. Dale, dale. Dale, dale. Samaykunqakus. Chupanta derecharuchi. Ya. Bota, bota, bota. ¡Jale! Cuidado, papi, Ah, lluqsichkanku, lluqsichkanku. Chay, chaykuch, qarikuna. Ya está, habla. Ya, terceros. Wak, falta, wak, último. Baja!